Na siaherhmi hrang thlacam ni 30nak. Thuphuan, bung 21, cang 3 in cang 6 tiang. Bawi tokham ihsin aw ring zet ka thei ih, Pathian umnak inn cu minung hnenah a si zo. Amah cu an hnenah a um ding ih, annih tla cu amah ih minung an si ding. Pathian amah rori an hnenah a um ding ih, an Pathian a si ding. An mitthli hmuahhmuah a hnulsak ding. Thih a um nawn lo ding. Ninghang riahsiat, aihram ṭahnak le natnak a um nawn lo ding. Ziangahtile thil hlun pawl cu an hlo ṭheh zo, tiah a ti. Cule bawi tokham parih a totu in, "Zohhnik uh, thil hmuahhmuah a thar in ka tuah a si," tiah a ti. Ka hnenah, "Himi thu hi ngan aw, ziangahtile a dikmi le zumtlak thu a si," tiah i ti. Cule ziangkim ṭheh thluh a si zo. Keimah cu Alfa le Omega ka si, a thawhnak le a cemnennak ka si. Zokhal ti a haltu cu nunnak cerhti in dingah man loin ka pe ding. Himi Baibal cang sirhsan in na siaherhmi mi pakhat hrangah thlacam sak aw. Bawipa, ziangkim na tharter ṭheh ding ni ka va hngakhlap em! Ṭah ti um lo, ninghang riahsia harsatnak, sualpalhnak um nawn lo ding. Lungawi hnangam le phur hlawptlo zetin lo thangṭhat ding ka va hngakhlap em! A tlusia zomi leitlun nun cu na tawpter ding ih thil ziangkim a thar in na tuah ṭheh ding ti ka thei. Bawipa Jesuh ratsalnak ni na khiah cia zo ti ka thei. Ka Pa, cumi ni a thlen hlanah ka duhdawtmi hi rundam hram aw, tiah ka lo ngen a si. A lakin in pek dingmi kumkhua nunnak tinung hal duahdo dingin a thlarau ti halter aw. Na palai pawl hmangin Khrih ah na rundamnak thuthang ṭha theiter hram aw. Nang cu Alfa le Omega, a thawknak le a cemnennak na si ti ka thei. Nangmah lawng milai rundamtu, milai ruahsan ding umsun na si. Ka Pa, na zaangfah duhdawtnak in Khrih ah na rundamnak cu ka duhdawtmi in a co ve theinak dingin Jesuh hmin in thla ka cam a si. Amen.